Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda sentâbrniñ sekizinde keçirilgen yerli saylavlarınıñ neticelerini eñ az yedi memleket tanımay. Bu kibi munasebetini endi Litvaniya, Letoniya, Estoniya, Romaniya, Poloniya, Gürcistan ve Moldova bildirdi. Ukraina prokuraturası ise sakinlerni işğal etilgen Qırımdaki saylavlarda iştirak etmemege davet etti. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnıñ aytqanına köre, Qırımda saylayıcılarınıñ umumiy kelmesi köstergiçi bu sene eñ yaramay olğan. Kelme tahminen 28% oldı, bu, 2014 senesinen qıyaslasaq, 17 faizge az. Rezultatı. Qırımda keçirilgen qanunsız saylavlarnıñ neticeleri qabul etilmeycek ve endi bir qaç memleket bunı bildirdi. Episi olıp, rey bermege tek 28% keldi. Raqamlarğa çevirsek, bu bir buçuq million saylavcıdan tek 418 biñ rey berdi. Avropa Birligi işğal etilgen Qırımda ötkerilgen saylavlarnı tanımay. Bu aqta Avropa Birliginiñ Ukrainadaki diplomatik vekâlethanesinde bildirdiler. Diplomatlarnıñ aytqanına köre, yarımada Ukraina toprağıdır ve Avropa Birligi Rusiye tarafından Qırım ve Aqyar şeeriniñ işğalini tanımağanı kibi işğal akimiyeti keçirgen saylavlarnı da tanımay.